Lere Anan Timur hateten konstrusaun rua Haksolok daudaun ne'e atinje ona porsentu 80. Deklarasaun ne'e hato'o husi Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur, hafoin partisipa serimónia komemorasaun loron independénsia Guiné-Bissau ba dala 50. Ami mós bá halo vizita ida por kuriozidade, para hasai dúvidas iha Timor kona-ba ró Haksolok. Ha'u hanoin katak ohin ami-nia entrevista ida-ne'e halo Timor Haksolok duni. La'ós boatu sira ne'ebé ita rona katak, oi, ró ne'e la iha ferrujen, ró ne'e atu di'ak ona. Di'ak ona. Ha'u bele dehan katak 2024 ró prontu ona. Prontu ona. I hanesan be do fábrika na'in dehan katak 80% ró ne'e di'ak ona. Di'ak ona. Ha'u ita hein, para labele, ita labele espekula katak ró ne'e motór la iha, ferrujen, buat sira-ne'e, entaun ami na'in-rua bá haree ho matan katak afinál ró ne'e di'ak ona. Ne'e maka Haksolok ba Timor, Haksolok mós ba ita-nia inan-aman Oekusi ne'e, Oekusi. Tanba ida-ne'e maka ami mai, ne'e entrevista ida-ne'e para hasai mós dúvida kona-ba ida-ne'e. Lere Anan Timur hatutan, governu tenke orienta ekipa téknika balun ba Portugal hodi haree kualidade konstrusaun ró Haksolok nian. Hane haree, quer dizer, abitua ka ba ró ne'e, labele hanesan, por ezemplu, edifísiu ne'ebé ke Xina halo. Negósiu estranjeiru, prezidénsia, kuartél jenerál, buat ruma aat ne'e, ne'e só Xina mak bele halo. Ita labele halo tanba Xina de'it ne'e. Ne'e maka primeiru tenke haruka mós ita-nia ekipa bá ona. Bá ona i ha'u bele dehan katak 2024 ne'e, hakarak lakohi ró tenke mai. Falur Rate Laek no Lere Anan Timur sai husi Timor-Leste iha sábadu semana kotuk, hodi partisipa iha serimónia komemorasaun loron independénsia Guiné-Bissau, no fila fali mai Timor-Leste iha tersa semana ne'e, hamutuk ho delegasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Jeffriano Oki, Tito Silva, GMN.